La nuit tombe sur Cartagena comme un voile de velours chaud, et déjà les rues s'animent d'une énergie particulière. Cette vibration propre aux villes tropicales, où la chaleur ne se dissipe jamais vraiment, où elle se transforme simplement en quelque chose de plus doux, de plus intime. Les premières lumières s'allument une à une, dessinant des constellations urbaines sur les façades coloniales, et l'air lui-même semble chargé de promesses, de cette électricité douce qui précède les grandes heures nocturnes. C'est ici, sur la côte caraïbe colombienne, que la nuit ne signifie pas la fin du jour, mais le début d'une autre vie, plus libre, plus sensuelle, plus vraie peut-être. Marcher dans Cartagena la nuit, c'est entrer dans un tableau vivant où chaque pas révèle une nouvelle nuance de beauté. Les pavés irréguliers résonnent sous les talons, créant cette symphonie urbaine faite de claquements rythmés, de conversations qui s'entremêlent, de rires qui éclatent comme des bulles de champagne dans l'air tiède. La brise marine apporte avec elle des parfums mélangés, le sel de l'océan tout proche, les fleurs tropicales qui s'épanouissent dans l'ombre, et cette odeur indéfinissable de la vie qui pulse, qui vibre, qui refuse de s'endormir. Les lumières racontent 1000 histoires. Les néons roses et bleus des bars se reflètent sur les murs anciens, créant des contrastes surréalistes entre le passé et le présent, entre la pierre centenaire et la modernité électrique. Des guirlandes lumineuses serpentent d'un balcon à l'autre comme des colliers de perles jetés par une main généreuse. Et dans cette demi-obscurité, parsemée d'éclats dorés, la ville révèle son vrai visage, celui qu'elle réserve à ceux qui savent regarder, à ceux qui prennent le temps de ressentir. Et puis, il y a elles, ces femmes qui incarnent à elles seules toute la magie de Cartagena. Elles marchent avec cette assurance naturelle qui ne s'apprend pas, qui vient de l'intérieur, de cette conscience profonde de leur propre beauté, de leur pouvoir silencieux. Leurs robes épousent les courbes avec une élégance décontractée. Les couleurs vives éclatent contre leur peau dorée par le soleil caribéen. Et dans leurs yeux brille cette étincelle particulière, ce mélange de fierté, de joie de vivre et de mystère qui rend chaque regard inoubliable. Elles ne cherchent pas l'attention, elles l'attirent naturellement, comme les flammes attirent les papillons de nuit. Le son de la salsa s'échappe d'une fenêtre ouverte, se mêle au reggaeton qui pulse depuis une terrasse. Et ces rythmes créent une bande-son invisible qui fait battre le cœur de la ville au même tempo. Les gens dansent parfois spontanément, juste quelques pas sur le trottoir, un mouvement de hanche, un sourire complice. Et cela suffit à rappeler que la Colombie est un pays où la musique n'est pas un divertissement, mais une langue maternelle, un moyen d'expression aussi naturel que la respiration. Les groupes d'amis se forment et se dissolvent aux terrasses des cafés, créant des tableaux vivants de camaraderie et de chaleur humaine. On trinque, on rit fort, on se touche l'épaule, on se penche pour mieux s'entendre dans le brouhaha ambiant. Cette proximité physique, cette facilité dans le contact, c'est l'essence même de la culture colombienne, où les barrières personnelles semblent plus poreuses, où l'amitié se manifeste dans des gestes simples mais sincères. Personne ne semble pressé, personne ne regarde son téléphone avec cette anxiété moderne. Tout le monde est présent, ici et maintenant, pleinement immergé dans l'instant. La foule crée un flux constant, une rivière humaine qui serpente entre les façades pastel et les portes massives en bois sculpté. On avance lentement, porté par ce courant, frôlant des épaules inconnues, captant des bribes de conversation dans cet espagnol chantant de la côte, où les mots semblent danser avant même de former des phrases. Il y a une douceur dans ces voix, une mélodie qui transforme même les échanges les plus banals en quelque chose de presque poétique. Dis-moi dans les commentaires, quelle ville tu rêves de découvrir la nuit? Quel endroit dans le monde fait battre ton cœur plus fort quand tu imagines ces rues illuminées et ces secrets nocturnes?
Les vendeurs ambulants ajoutent leurs propres notes à cette symphonie urbaine. Certains proposent des fruits découpés avec une précision chirurgicale, d'autres vendent des bijoux artisanaux qui scintillent sous les lampadaires. Et tous participent à cette économie nocturne informelle qui donne à la ville son caractère authentique, loin des vitrines aseptisées et des centres commerciaux impersonnels. Il y a une humanité brute dans ces échanges, dans ces négociations menées avec le sourire, dans cette manière de transformer chaque transaction en un moment de connexion. Les balcons débordent de végétation tropicale, des bougainvilliers pourpres qui cascadent comme des chutes d'eau florale, des plantes grasses qui s'accrochent aux grises en fer forgé. Et cette jungle urbaine ajoute une touche de sauvagerie contrôlée à l'architecture coloniale. On sent que la nature n'est jamais loin, qu'elle attend patiemment de reprendre ses droits, et cette tension entre l'ordre humain et le chaos végétal crée une esthétique unique, propre aux villes tropicales, où rien ne peut être parfaitement domestiqué. Les femmes de Cartagena portent leur féminité comme une couronne invisible. Ce n'est pas une question de vêtements ou de maquillage, bien que les deux soient souvent impeccables, c'est quelque chose de plus profond, une attitude, une façon d'habiter son corps, avec confiance et grâce. Elles rient facilement, parlent avec leurs mains, et dans chaque geste transparaît une sensualité qui n'a rien de calculé, qui est simplement l'expression naturelle de leur être. Regarder ces femmes évoluer dans la nuit, c'est comprendre pourquoi Cartagena a cette réputation, pourquoi elle fascine, pourquoi elle reste gravée dans la mémoire de ceux qui l'ont traversée. La chaleur persiste même à cette heure tardive, une chaleur moite qui colle à la peau comme une seconde enveloppe. Et pourtant personne ne se plaint. Cette température est partie intégrante de l'expérience. Elle rappelle que nous sommes sous les tropiques, à quelques degrés de l'équateur, dans cette zone du monde où la vie semble plus intense, plus colorée, plus vibrante. Les gens transpirent avec élégance, s'éventent avec des programmes de spectacles devenus éventails improvisés. Et cette lutte commune contre la chaleur crée une sorte de solidarité tacite entre tous les noctambules. Les couples marchent main dans la main, ou plutôt les femmes glissent leurs doigts dans la paume de leur compagnon avec cette décontraction qui indique une intimité véritable. On voit des regards échangés, des sourires complices, des chuchotements à l'oreille qui font rougir et rire. L'amour et le désir flottent dans l'air de Cartagena comme un parfum invisible mais omniprésent. Et la ville entière semble conspirer pour créer des moments romantiques. Des instants suspendus où deux personnes peuvent se perdre l'une dans l'autre, malgré la foule qui les entoure. Les façades colorées prennent une dimension nouvelle sous l'éclairage nocturne. Ce jaune ocre qui paraissait presque terne en plein jour devient chaleureux et accueillant. Ce bleu turquoise gagne en profondeur. Ce rose saumon se teinte de mystère. Les ombres créent des reliefs insoupçonnés, révèlent des détails architecturaux ignorés durant les heures ensoleillées. Et soudain la ville semble plus vieille, plus sage, chargée de toutes les nuits qu'elle a vécues, de tous les secrets qu'elle garde. Abonne-toi pour vivre d'autres nuits magiques à travers le monde, pour découvrir comment chaque ville s'éveille différemment quand le soleil disparaît. Comment la nuit révèle des vérités que le jour préfère cacher. Les musiciens de rue installent leurs instruments à des carrefours stratégiques et leurs mélodies deviennent les fils invisibles qui relient différentes parties de la ville. Un saxophoniste joue du jazz avec une touche caribéenne. Un groupe de jeunes improvise du champeta avec des percussions faites de sauts retournés. Et quelque part un guitariste solitaire chante des vieilles chansons d'amour avec une voix éraillée par trop de cigarettes et trop de nuits blanches. Personne ne passe sans s'arrêter au moins quelques secondes, sans laisser tomber quelques pièces dans l'étui ouvert, sans offrir un sourire d'encouragement. La Colombie tout entière semble concentrée dans ces rues nocturnes, avec sa diversité, son énergie inépuisable,
sa capacité à transformer les difficultés en art, les luttes en célébration. Ce pays qui a tant souffert a développé cette résilience joyeuse, cette détermination à vivre pleinement chaque instant. Et nulle part cela n'est plus visible que dans la vie nocturne de ces villes côtières, où la fête n'est pas une fuite, mais une affirmation, une déclaration d'existence, un refus de se laisser définir par le passé. Les terrasses des restaurants débordent de convivialité. Les tables rapprochées encouragent les conversations entre inconnus, et il n'est pas rare de voir des groupes se former spontanément, des amitiés naître le temps d'une soirée. On partage des plats, on goûte dans l'assiette du voisin, on recommande des lieux à visiter, et cette générosité naturelle, cette ouverture aux autres, c'est peut-être le plus beau cadeau que Cartagena fait à ses visiteurs. La preuve vivante que l'hospitalité n'est pas un concept commercial, mais une valeur profondément ancrée. Les femmes ajustent leurs cheveux d'un geste machinal, repoussent une mèche rebelle derrière l'oreille, et même ce mouvement banal devient captivant. Il y a quelque chose dans leur manière de bouger qui défie l'analyse, une harmonie naturelle entre intention et exécution, comme si chaque geste avait été chorégraphié par la vie elle-même. Elles portent des talons sur des pavés inégaux avec une aisance qui semble défier les lois de la physique, et cette capacité à rester élégante en toutes circonstances est peut-être l'un des super-pouvoirs des femmes colombiennes. Les bars ouvrent sur la rue, supprimant la frontière entre dedans et dehors, entre privé et public. On peut voir les barman jongler avec les bouteilles, verser des cocktails dans des verres givrés, et ce spectacle devient une attraction en soi. Les conversations se propagent du comptoir au trottoir, créant des zones de sociabilité fluide où tout le monde est le bienvenu, où le prix d'entrée n'est qu'un sourire et une volonté d'appartenir, même temporairement, à cette communauté nocturne. L'océan n'est jamais vraiment loin, on le sent dans la brise qui rafraîchit périodiquement les rues surchauffées, on l'entend dans le cri des mouettes qui survolent la ville, même la nuit, attirés par les lumières et les restes de nourriture. Cette proximité avec la mer donne à Cartagena un caractère particulier, une ouverture, un horizon qui rappelle que le monde est vaste, que d'autres rivages existent, et pourtant on n'a aucune envie d'être ailleurs, tant l'ici et maintenant semble parfait. Les enfants courent encore à cette heure, poursuivant des ballons ou se poursuivant les uns les autres dans des jeux éternels qui transcendent les cultures. Leurs rires aigus perçant le brouhaha ambiant, rappelant que la nuit colombienne est familiale, qu'elle n'appartient pas exclusivement aux adultes, que la vie nocturne ici n'est pas séparée de la vie tout court. Les grands-mères surveillent depuis les seuils des portes, échangent des potins avec leurs voisines, et cette présence multigénérationnelle donne à la rue une qualité rassurante, une continuité entre passé et présent. Laisse un like si tu ressens la beauté de cette ville à travers la nuit, si ces mots ont réussi à te transporter sur les pavés chauds de Cartagena. Si tu as senti, ne serait-ce qu'un instant, la brise caribéenne caresser ta peau. Les graffitis urbains dialoguent avec l'architecture coloniale, créant des superpositions temporelles fascinantes. Un mur vieux de 4 siècles porte maintenant un portrait hyper réaliste d'une femme afro-colombienne. Et cette juxtaposition raconte à elle seule l'histoire complexe du pays, ses strates culturelles, ces mélanges impossibles qui deviennent possibles. L'art de rue ici n'est pas de la rébellion, mais de la célébration. Une manière d'embellir encore ce qui est déjà beau, d'ajouter sa voix au cœur collectif. Les taxis passent lentement, klaxonnant doucement pour proposer leur service, et même ce son fait partie de la mélodie urbaine. Les motos zigzaguent avec une audace qui fait retenir son souffle, pilotées par des jeunes qui connaissent chaque recoin, chaque raccourci, chaque aspérité de leur ville. Cette circulation chaotique, mais étrangement fluide, ressemble à un ballet improvisé, où chacun connaît instinctivement les règles non écrites, où le chaos apparent cache un ordre supérieur.
Les odeurs changent à chaque coin de rue. Ici, c'est le parfum suave des fleurs nocturnes qui s'épanouissent uniquement après le crépuscule. Là, c'est l'arôme du café fraîchement moulu, mélangé à celui des arepas grillés. Plus loin, c'est le sel marin qui domine. Et partout flotte cette senteur indéfinissable de la vie collective, de l'humanité rassemblée, de la sueur et du parfum mêlés dans une alchimie étrangement agréable. Les femmes voyagent souvent en groupe, créant des constellations mobiles de robes colorées et de rires cristallins. Elles se tiennent par le bras, se penchent les unes vers les autres pour partager des confidences, explosent soudain de rire à une blague privée. Et cette complicité féminine ajoute une dimension supplémentaire à l'atmosphère de la nuit. On comprend que l'amitié ici est sacrée, que ces liens entre femmes sont forgés dans le feu de l'expérience partagée, de la compréhension mutuelle de ce que signifie être une femme dans cette culture vibrante et complexe. Les portes massives en bois, certaines entr'ouvertes, laissent entrevoir des patios intérieurs où des fontaines murmurent et des plantes grimpantes créent des voûtes vertes. Ces aperçus fugaces de la vie privée rappellent que derrière chaque façade se cachent des mondes entiers, des histoires familiales qui remontent à des générations, des secrets transmis de mère en fille, de père en fils. Cartagena est une ville de contraste entre ce qui se montre et ce qui se cache, entre la vie publique exubérante et l'intimité jalousement gardée. La conversation est un art ici, pratiqué avec le sérieux que d'autres cultures réservent à des activités plus formelles. Les gens se parlent avec passion, gesticulent pour souligner leurs points, se coupent mutuellement mais sans agressivité, créant ces polyphonies verbales où plusieurs voix s'entremêlent pour former un tout harmonieux. Écouter sans comprendre chaque mot, c'est quand même saisir l'essentiel, car l'émotion transcende la langue et la passion colombienne s'exprime autant dans le ton que dans le vocabulaire. Les policiers patrouillent par paires, détendus mais vigilants, et leur présence rassure sans intimider. Ils plaisantent avec les passants, acceptent parfois une bouteille d'eau offerte par un commerçant, et cette relation décontractée entre autorités et citoyens reflète une société où les rôles sont clairs, mais où l'humanité commune n'est jamais oubliée. La sécurité ici ne se construit pas sur la distance, mais sur la proximité, sur la reconnaissance mutuelle. Les étoiles peinent à percer à travers la brume lumineuse de la ville, mais parfois, dans une rue moins éclairée, on peut lever les yeux et apercevoir quelques points brillants dans le velours noir du ciel tropical. Ces étoiles sont les mêmes que celles qui guidaient les navigateurs espagnols vers ces côtes il y a des siècles, les mêmes qui brillaient sur les peuples autochtones avant l'arrivée des Européens. Et cette continuité cosmique met en perspective l'éphémère de nos vies individuelles, tout en soulignant l'éternité des lieux qui nous accueillent. Les femmes ajustent leurs sacs, vérifient leur téléphone, et même ces gestes utilitaires semblent chargés d'une grâce supplémentaire. Leurs ongles sont soignés, souvent ornés de designs complexes qui scintillent sous les lumières. Et cette attention aux détails révèle une culture où l'apparence n'est pas de la vanité, mais une forme de respect envers soi-même et envers les autres. Se présenter bien, c'est honorer la vie sociale, reconnaître l'importance des rituels quotidiens de beauté et de soin. Les vieilles pierres des murs ont absorbé des siècles de chaleur, et maintenant, la nuit venue, elles la restituent lentement, créant une tiédeur ambiante qui enveloppe les promeneurs comme une couverture invisible. Toucher ces murs, c'est toucher l'histoire. Sentir sous ses doigts la texture de l'époque coloniale. Imaginer toutes les mains qui se sont posées là avant, tous les regards qui ont contemplé ces mêmes façades sous d'autres cieux politiques, d'autres contextes sociaux. Les drapeaux colombiens apparaissent ici et là, accrochés à des balcons ou peints sur des murs, et ces touches de jaune, bleu et rouge rappellent la fierté nationale qui pulse sous la surface de la vie quotidienne.
Ce patriotisme n'est pas agressif mais affectueux. Une reconnaissance que malgré tous les défis, malgré toute la complexité, ce pays est aimé profondément par ceux qui y sont nés, qui y ont grandi, qui ont choisi d'y rester ou d'y revenir. Les silhouettes se découpent contre les lumières, créant des ombres chinoises géantes sur les murs opposés. Une femme qui passe devient momentanément une géante projetée. Ses courbes amplifiées, son allure transformée en quelque chose de mythologique, puis elle tourne au coin et disparaît, laissant seulement son ombre s'attarder une fraction de seconde avant de s'évanouir. Ces jeux de lumière et d'obscurité transforment les passants en acteurs involontaires d'un théâtre cosmique. La nuit avance mais ne s'approfondit pas vraiment, car ici il n'y a pas d'heure, où tout s'arrête, où les lumières s'éteignent simultanément. La ville fonctionne en continu, avec des rythmes qui se superposent, des groupes qui rentrent tandis que d'autres sortent, créant un flux perpétuel qui donne l'impression que la nuit pourrait durer éternellement, qu'on pourrait marcher indéfiniment dans ces rues sans jamais épuiser leur capacité à surprendre, à émouvoir, à séduire. Les visages reflètent cette joie de vivre caractéristique, ces sourires faciles qui ne sont pas de politesse, mais de contentement authentique. Il y a quelque chose dans l'air de Cartagena qui rend les gens plus légers, plus ouverts, plus prêts à embrasser le moment présent, sans s'inquiéter du lendemain. Cette philosophie hédoniste, mais non décadente, cette capacité à jouir de la vie sans culpabilité, c'est peut-être la leçon la plus précieuse que cette ville peut enseigner à ses visiteurs venus de cultures plus anxieuses. Les femmes croisées dans ces rues nocturnes incarnent toutes les contradictions fascinantes de la Colombie moderne. Elles sont traditionnelles et progressistes, douces et fortes, séduisantes et intimidantes, accessibles et mystérieuses. Elles portent en elles des héritages multiples, africains, indigènes, européens, et ce métissage se manifeste dans une diversité de beauté impossible à réduire à un seul type, un seul standard. Blonde, brune, rousse, peau claire ou foncée, petites ou grandes, chacune apporte sa propre définition de ce que signifie être belle, être femme, être colombienne. Les terrasses surélevées offrent des perspectives différentes sur le flux humain, en contrebas. Et depuis ces balcons, on peut observer la chorégraphie collective de la nuit urbaine. Les patterns émergent, les petits groupes qui se forment et se dissolvent, les couples qui s'arrêtent pour s'embrasser, les solitaires qui marchent avec détermination vers une destination connue d'eux seuls. Chaque personne est une histoire, chaque trajectoire est un roman potentiel, et l'observateur attentif peut passer des heures à simplement regarder ce théâtre vivant. Les enseignes lumineuses clignotent avec une régularité hypnotique. Certaines néons vieillissants vacillent, comme s'ils hésitaient entre rester allumés et s'éteindre pour toujours. Ces lumières imparfaites, ces technologies dépassées qui continuent à fonctionner bien au-delà de leur durée de vie prévue, symbolisent quelque chose d'essentiel dans la culture colombienne. La résilience, la capacité à faire durer, à réparer plutôt que remplacer, à trouver de la beauté même dans ce qui est usé, fatigué, marqué par le temps. Les conversations entendues en passant sont des fragments de vie, des bribes d'intimité involontairement partagées avec les oreilles curieuses. On capte des mots d'amour, des disputes amicales, des négociations commerciales, des blagues dont on ne comprend pas la chute, mais dont le rire qui suit est universellement compréhensible. Cette mosaïque linguistique crée une bande-son riche et changeante, jamais répétitive, toujours surprenante. La chaleur humaine est presque tangible. Ce n'est pas une métaphore, mais une réalité physique. Les corps dégagent leur propre température, s'ajoutant à celle de l'air tropical, créant des microclimats de transpiration et de parfum, de proximité et d'intimité forcée, mais non désagréable. Cette promiscuité acceptée,
voire recherché, contraste avec les codes de distance personnelle d'autres cultures. Et si abandonner, c'est accepter de participer pleinement à l'expérience caribéenne. Les femmes rient de ce rire particulier, qui vient du ventre, qui secoue les épaules, qui illumine le visage entier. Ce n'est pas le rire poli et contrôlé des espaces formels, mais l'explosion joyeuse de l'amusement authentique, de la camaraderie, du plaisir pur d'être vivant et ensemble. Entendre ce rire, c'est vouloir en connaître la cause, partager la blague, appartenir au cercle, et cette envie d'inclusion est précisément ce qui rend Cartagena si irrésistible. Les coins d'ombre offrent des refuges temporaires de la stimulation constante, des niches où les yeux peuvent se reposer, où l'on peut ralentir un instant avant de replonger dans le flux. Mais même dans ces poches d'obscurité, la vie continue, des couples s'embrassent discrètement, des vendeurs comptent leurs recettes de la soirée, des chiens errants cherchent des restes de nourriture avec une détermination méthodique. La mer reste présente même invisible. On la sent dans l'humidité qui colle à la peau, dans le goût salé qui parfois apparaît sur les lèvres, dans cette sensation d'horizon qui persiste même au cœur des ruelles les plus étroites. Cartagena est fondamentalement une ville maritime. Son identité forgée par des siècles de commerce, de piraterie, d'arrivées et de départs, et cette essence portuaire transparaît dans son ouverture, sa diversité, son refus des certitudes absolues. Les femmes marchent avec cette ondulation naturelle des hanches qui semble être une seconde nature plutôt qu'un effet recherché. C'est le résultat de la danse pratiquée depuis l'enfance, de la musique qui pulse en permanence dans l'environnement, de cette culture où le corps est célébré plutôt que contraint, où le mouvement est expression plutôt que simple déplacement. Regarder cette démarche, c'est comprendre viscéralement ce que signifie être en harmonie avec son corps, habiter pleinement chaque centimètre de sa peau. Les heures s'écoulent, mais le temps semble suspendu, car la nuit ici ne suit pas les règles habituelles. Il n'y a pas cette sensation d'urgence, ce compte à rebours vers l'inévitable fin que l'on ressent dans d'autres villes où la nuit est brève et réglementée. Ici, la nuit s'étire, s'approfondit sans se presser, confiante dans sa propre durée, généreuse avec ceux qui choisissent de l'explorer jusqu'au bout. Les façades racontent des histoires de famille, de fortune, fêtes et perdues, de mariages arrangés et d'amour interdit. Chaque porte cachée, chaque balcon en fer forgé, chaque fenêtre aux volets entr'ouverts est un chapitre d'une saga urbaine qui se déroule depuis des siècles. Marcher dans ces rues, c'est feuilleter ce livre vivant, même sans comprendre chaque mot, car l'architecture elle-même est un langage que le cœur sait déchiffrer. Les femmes portent leurs robes comme des armures de confiance, leurs talons comme des déclarations d'intention. Elles ne cherchent pas l'approbation, mais la célèbrent quand elle vient, naturellement, inévitablement. Il y a une autosuffisance dans leur beauté, une complétude qui ne dépend pas du regard masculin, bien qu'elle l'attire irrésistiblement. C'est cette indépendance paradoxale, cette capacité à être à la fois désirable et complètement autonome, qui définit peut-être le mieux la féminité caribéenne. La nuit de Cartagena ne se laisse pas facilement résumer. Elle résiste à la capture, à la définition. Elle est trop vivante, trop changeante, trop riche pour être contenue dans des mots ou des images. On ne peut que l'effleurer, en saisir des fragments, ramener des impressions qui s'estomperont inévitablement avec le temps, mais qui, sur le moment, semblent essentielles, définitives, gravées dans l'âme avec une encre indélébile. Les derniers passants de la nuit croisent les premiers du matin, et cet échange de relais se fait sans rupture, dans une continuité parfaite qui prouve que la ville ne dort jamais vraiment, qu'elle se contente de respirer différemment selon les heures. Et dans cette respiration collective, dans ce pouls partagé, on trouve finalement ce qu'on est venu chercher
sans peut-être le savoir. La preuve que la vie vaut la peine d'être vécue pleinement, sensuellement, passionnément, sans retenue ni regret.